Ilang minutes ba yan? 6. Nasuntot. Ayan na, nasuntot. Circle. Shout out daw, Dio. Sabi ni Lalo. Jersey number 24. Nakuha. Pass to Samboy. Samboy. Asyo. Tommy Rasatres. Nakuha ni Brugando. Dagdag big salad. Jersey number 24. Gandang pasa. Jonathan Manalini. Ganda nun ah. Jumping Jordan. Jersey number 6. Binigay. Nasundutan ni Bregondo. Taktak mo. Bregondo. Good good sir. Dito pala. Ball. Sino nakatalo sa inyo? May 14. Tapos? Wala kang parting tuloy na tatawag. May 14. Pareho lang. Dalawa? Hindi, ano pala? Ano isa? Jersey number 0. Kaya mo. Huli ka. Nakuha. 10 seconds shot na. Gatong ball. Ay, seconds shot na. Bungat. Pinutok lang. Gatong ball. Nasuntot. Ayan si Mundo. Jersey number 9. Good for 2. Jersey number 7. Ayan na si Mundo. Bungat. Good for 2. Basic na basic. Kaya idol. Jersey number 10. Second shot na. Line violation. Papaitan. 15. Second shot na. Papaitan for 3. Bumalik lang. Wala ka kasi nun eh. Nakachapa ka lang eh. 1 minute to play. Arceo. Batong bakal. Bigay kay Arceo. Bigay kay Cruz. Bigay kay Batong bakal sa 3. 40 seconds. Okay, second shot na. 10 second shot na. Papaitan bumawi. Nakuha ni Mundo. Nasa kanya pa rin. 15 seconds. Ten seconds. 5 seconds po Mukol. Mukol, 2 seconds. Ano ka nabili yan? Sa ano? Oh. Baliwag ba? Bunot ba yan? Jersey number 7. Umungat, good for 2. Sure po talaga si Patumbakan. Jersey number 9. Pass jersey number 5. Binigay sa gitna. Nakuha ni Bautista. Floater. Jersey number 6. Ganda. Huwag mong binapat ko si Oscar. Hello ko.
Hindi na makatalon. Jersey number 2, Vera Santres. Wala na ako, jersey number 27. Jersey number 27. Bigay kay jersey number 9. Binalik sa kanya. 8 seconds shot clock. Hindi ka na makagalaw dito mo. Jersey number 5. May tama tuhod eh. 3 seconds shot clock ko naman. Good for two. Hindi na agad yung pagdaan. Pwede naman yung momentum. Muna. Summer League ko eh. Umangat si Herb. Baptista. Good for two. Batang bawal. Lalim! Umangat sa tres. Wala na kanina. Batang bawal. Nakalawit yung kapatid niya. Just for pass.